con David nuevamente. Vamos a ver si todos los problemas de estabilidad que él tiene en su cuerpo pueden venir a nivel de cráneo, a nivel de mandíbula, que genera tensión. ¿Esta diferencia? Sí. Cierto, bastante. Bien relajado. No es magia, no señores. Es mucho más suelto también a nivel de... Entonces, un dolor mandibular, ¿qué te puede generar? Dolor de cadera, hombro, misma cervical, cefaleas tensionales o el tema de apretar solamente los dientes. Ya te está diciendo que hay una alteración a nivel mandibular. Claro, importante la reeducación y también que el paciente realice todas las tareas en la casa para que realmente se le pase el dolor